Paranda ketu awe na di mama. Ha? Nos a duna honor tambe na e nomber di Radio Margarita ku ta honor na su mama Margarita. Yes. I mi ta sigui mesora ku Iglesia Universal ku lo trese un parti awe nochi. Pues despues di gosa, despues di baila, nos ta sigui ku un palabra di Iglesia Universal. Si bo por lanta para djis su momento por favor si. Shonal, e jefrou a informa mi ke e kopa ke bo tin no bebe ainda. Pasobra nos ta bai hasi un brindi bon. E kopa ke tin no no bebe ainda. Pasobra nos ta bai hasi un brindi tur hende hunto bon. Ta posibel anto señora si? Ok Shonal, no lanta para por favor, lanta para. Hasi e orashon. Pa nos kanta e kantika aki, nos ta bai hasi. Eso, lanta para por favor. Hisa bo mannan al aire si ta posibel. I hala bo atenshon. Mi tin mester di bo, mi Tata. Mi ta chikitu. Eso shona ku fe. Pone bo mannan riba bo kurason, por favor, Shonel. Pone bo mannan riba bo kurason i sera bo wowo. Espíritu Santu, manera e kantika aki ta bisa, Señor, drenta den mi bida i hasi un milager. Mi Tata ke awe nochi Abo por drenta den nos bida, Señor, pasobra no ta ku sabiduria, no ta ku forsa, no ta ku rikesa, sino ku e konosimento di Bo Palabra, mi Tata, ku nos ta haña bida, ku nos ta haña salbashon. Mi Tata, i ke awe nochi lo bin sosodé salbashon akinana, mi Tata. Bin, Spiritu Santu, bin, Señor Hesus, i salba a kada alma, a kada persona ku ta akinan. Shonan, papia ku Dios awor aki i yama al Spiritu Santu pa El drenta den bo bida. Papia ku ne i bisa, Drenta den mi bida, Señor, pasobra bo kurason, mi amigo, mi amiga, ta e kas. Así ke papia ku ne i bisa. Bisa drenta den mi kas, Señor, drenta den mi kurason, drenta den mi alma awor aki i hasié bo morada. Lábame, límpiame, purifikame i saka fo'i di mi tur akeyo ku no ta pertenesé bo, tur akeyo ku no ta di Señor, i yename awe nochi di bo salbashon, Di bo presencia, Shonan bisa aleluya, bisa aleluya, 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 aleluya. Llámalo a El awor i bisa, Bin, Spiritu Santo, mi mester di bo, mi mester di bo presencia, mi mester di bo Spiritu Santo. Bin i drenta den mi bida, bin i drenta den mi alma i transfórmame, renuévame awe nochi con bo presencia, den e nomber di Jesús. Sí, mi Tata, drenta den nos bida, bo ta dushi pa nos, bo ta nos Tata, nos poderoso Dios. Nos ta alabá bo awe nochi, Señor, ku henter nos bida. Awor bo por alab'é Dios, bo ta na bida, bo mama. Sí, bisa mi Dios, mi ta alabá bo, mi ta adorá bo, mi ta yamá bo danki. Tin hopi mama ki no t'ei awe, Señor, pero aki nan t'ei, Señor, kompañando nos. Pero nos ta alabá bo. Sí, nos ta glorifiká bo nomber, Señor Hesus. Entrega bo bida den mana di Señor Hesus. Si abo mester pidi pordon, hasié awor mesora. Si abo mester pidi, Pordoná mi, Tata Santu, pa tur mi fayanan, mi pikánan. Bin duna mi pordon i bo miserikòrdia. Niun hende ke sali foyá ke meskos manera nan a drenta kinan. No, nan ke sali, mi Dios, yená ku bo Espíritu. Nan ke sali fortalesé pa vense lucha i afó ku nos ta enfrentá dia pa dia, Señor. Nos ta entregá nos bida i nos famia den bo mana. Pasó den bo mana nos ta sigur, bou e amparo di Altísimo nos ta sigur, nos ta bendishoná. Bou di amparo di Omnipotente, di abrigo di Dios, nos ta wardá, nos ta yená ku su Spiritu. P'esei ai kaminda bo ta, Riciba forsa, riciba awor e pas den di bo curason, riciba e goso den bo alma, den nomber di Jesus. Esey ta loke nos ta kere, esey ta loke nos ta confia y nos ta entrega tur cos, Señor, den bo mana, den nomber di Jesus. Sina mes, mi Tata, den bo mana nos ta entregá e orashon akí i kada alma, kada persona akí presente, den e nomber di Hesus. Shonan repite asina ku mi, Señor Hesus, den bo manan mi ta duna bo mi bida, mi kurason i mi alma. Macha danki pasobra Mi tin sertesa di mi salbashon. Den nomber di Tata, di Yu i di e Spiritu Santu. Amen. I danki na Dios. Shonan done un aplauso para nos Señor Hesus. Hopi fuerte. E aplauso ei ta hopi swak. Swak si papia, no? Fuerte, shonan. Fuerte, duro, duro, duro. Pasobra si ta pa Señor Hesus mester ta duro, si or no? Bon, shonai, anto nos ta yama danki pa bo atenshon. Algun kos mas, Pastor Silva? Ha? I shonnan, famia ta importante. Inkluso e dianan aki, e luna di mei, den den nos iglesia nos ta papiando no di e importansia di nos biba abou di amparo di Altísimo. I tur djadumingu nos ta hasiendo e orashon di e Salmo 91, pasobra e Salmo 91 siña nos ke nos mester biba abou di e alanan di Altísimo. Así ke guarda e palabra aki den boso kurason i macha danki pa boso atenshon. Pasa un felis anochi i un biaha mas pabien pa tur mama i pabien di Radio Margarita. Na unda ta e meneer Kenepo? El a bai? Ha? Na unda ta grandi aki? Ah, el a bai paden, anto ah, a la presentadora ta ki macha danki señora, mi ta laga e e mic pa bo. Danki pa e oportunidad y pa tur hende. Dios bendiciona bo, Shonel. Un aplauso, un aplauso pa Iglesia Universal. Y nos ta pidi nos pa e bai ainda cu ta cu nos, pasobra nos lo bai. Bo ta skuchando mi? Sí, nos ta bai hasi un regalo, ban para mas den mei, ta dediká último para un poko mas den mei. Sí, nos ta yama enkargadonan dilanti pasobra nos ta bai entregá un regalo na e kolaboradornan. Yes, nos ta yama enkargadonan bini dilanti. Mientras tanto nos ta wara e enkargadonan. Mi tin ku bisa oyentenan ku ta skuchando nos via di Radio Margarita online, Radio Margarita live aktualmente, boso a pèrdè. Ta ku dolor na mi kurason mi tin ku bisa bo ku abo ku ta sintonisá na kas, bo mester ta aki pa bo sinti e dushi ambiente bo mes aki presensialmente. Pues, yes. Mientras tanto nan ta hasi algo ku e sonido, pues, kon boso ta pasando? Dushi of no? Ta Radio Margarita no. Ta Radio Margarita. Kiko, kiko, kiko e lema di dje ta? Un flor. Yes, anto awe tardi, mirando ya anochi, tur loke ku boso a skucha i disfrutá, ke ta ta pa bo oido? Flor. E ta un flor. Awor, mi ta kere e grupo aki so ta sinti. Aki banda, bosan ta sinti ke ta un flor pa boso oido? Ok, para. Mi ke punta, ta kansá nos ta? Nos barriga ta muchu yen, ta kon e kota? Claramente ta kon e kota. Ban atrobe, ban atrobe. Loke ku pasaba ekspresiá awe ke tabata ta? Awor si, awor si, e ta un flor pa bo oido. Manera ta bisa, Awor ban ku mi, basha! Mi ta hasi mi bèst, mi ta hasi mi bèst. No ta disfrutando, no ta asina, eh? Radio Margarita mi ta aprecia y mi ta admira inmensamente con e radio ki a crece y mi ke reconoce tambe tur e programanan so mi ta para ora cu e radio ki a cuminsa ta rosea di pueblo cu noticia tabata tin pero despues den transcurso di aña mas programa a bini programanan manera para mi ta busca aki si. Músika mexicano, ken ta skucha músika mexicano nan? Ta un man so ta wara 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 wara. Laga mi wak e mannan ku ta skucha músika mexicano tur bai laira. Ok, ke bai hendenan di músika mexicano ta no ta masha, pero e ta dushi of no? Mira aki ta un muzik otro. Mira aki mi ta skucha nan. Gayorkel, si. E bisa aki si maganabu. Aha, nai wak nan nan wak esa ku ta skucha aki si maganabu. E laga yes basha. E ta laga mi kòrda un persona ke ka seka mi awo i e di un di gayorkel, un di gayorkel pa nos skucha. Awo ami di kuné puntra kanepa. El a sinti falta dje programa di Aki Mi A Ganabu. El a sinti e falta. Anto no no papia nos rosea di pueblo tur atardi sinkor. Ha, ta caminda nos tur por habri boca papia. Tur hende por hisa e telefon papia papia bai. Ey ki ora mi ta ki ora mi ta bisa Francis bo ta corte? No, Francis ta laga nan papia bai pasobra kiko ta rosea di pueblo. Sí, sí, sí. El a cuminsa bisa, mm, mm, mm. Así ne, así ne. Cabe ta bisa mi, bisa mi loke abo sa cu ami sa. Ha? Conta mi, kico a pasa awe cu mi ta sa? Ta con así bo ta tende? Keda Roselia di pueblo. Tambe nos tin djasabre meinta, e tope religioso. Pasobra Frances ta stima su Dios tambe. Sí, e ta gusta su alabansa, e ta un homber detayista ku duna oportunidat, e ta un radio lagdrempel di oportunidat. I e ta kompartí e Palabra di Dios ku ta duna kalidat di bida. Pasobra ki nos ta hasi Dioshonan? Nada. P'esei nos tin konosé bo Beibel, ku ta tur djasabra meinta kaminda e ta duna bo e palabra, splikashon dje palabra pa bo konosé bo Beibel. Tambe nos tin Iglesia Universal tambe mas trempan ku tambe ta kompartí su palabra. Tambe nos tin Di Kurason pa Nos Grandinan. Ken ta gusta e programa ei? Kurason pa Nos Grandinan djaweps. Ya, ke nan bo por mira aki no. Francis, bo tin programa pa tur hende? Sí. Bo tin programa pa tur hende, Francis. Bo laga pa yu hende. Ya, tambe nos tin DJ Cocktail, e musica di antes cu no ta bini bek. Y m'a gusta e nombre. E musica di antes cu ta bini bek. M'a gusta e cun. Respect pa tur musica actual, pero esun di antes un tin manera dje. Nunca. Por ta bo ta dje duerte cu mi, pero asina e ta. Bisa mi cu nan ta cla aki, pues mesora mi ta pasa mai pa nos haci entrega na e obsequio di nos colaboradornan. Meneer Grandi, Dios bendiciona bo. Aki Iglesia Universal ta duna bo loke cambia. E iglesia a cuminsa ku e palabra no di Dios. I e otro bia nos a duna bo, nos a duna pa mener un Beibel. I e dia di awe nos tin e buki Secretos y Misterios del Alma, nos tin e buki Cómo Vencer Sus Guerras por la Fe, I e buki En los pasos de Jesús. Anto, grandi hopi di nan ta formá dor di e bendishon aki. Pa bo lesa, meditá riba e Palabra di Dios, pasobra ku e Palabra nos ta yega leu. Asina mes. Dios bendishoná bo. I ku mi otro pregunta. Yeah, thank you. Sora mi ke gradisí tur hendenan ku ta kinan presente. Masha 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 danki ku boso a aseptá nos invitashon. Nos ta sumamente kontentu ku nos a yena e plasa aki. Hopi kara djaleu, djaserka, famia, amigu, konosirnan. Masha masha danki. Mi ta kompartí e bendishon di Radio Margarita ku tur ku di un òf otro manera kontribuí. Radio Margarita ta un radio di tur i pa uni tur. Nos no ta hasi distinshon di persona, kredu ni religion. Hopi hende ta komprondé nos filosofia, pero ku tempu nan a bin ta komprondé, ma mester segun komprondé tambe laga, pasobra mabia tempu a kansa. Radio Margarita no ta para pa un religion, pa un partido polítiko, pa un denominashon ni pa un género. P'esei tin e ta keda straño, bosan ta toka tambú, bosan ta toka tumba, ma bosan ta pone alabansa? No, nos no tin pa sirbi nos mes. Nos ta basa nos mes riba e palabra ku Señor a bisa, laga e bon ku e malu krese huntu. Nos no tin komo hues pa usa ki ta bon ki ta malu. Nos ta hasi nos trabou. Un radio emisora, mi por pone un radio pa sirbi e poko mi ta kere, pa toka e piesanan ku mi gusta. Pa adorá manera ami ta adorá. No, radio manera di pueblo. Pa pueblo, pa tur generashon, tur denominashon, tur kreensia, asta esun ku n'ta kere ateo tambe, mester poi Jesse bisa ke n'ta kere. Laga Dios husga. Nos no por husga, p'esei kinan nos tin tur religion. Awor ku nos ta traha ku Iglesia Universal, akinan tin tur djaluna nochi mardugá, Queremos orar por ti, Iglesia Adventista ta aki, Bida Nobo ta aki, tur ta aki. Tur ku ke tei, tin mas ki tei. Nos no bisa no abo sa ta bo ken tin e bèrdat òf laga ta nos asuntu, nos no ta wes. Meskos tambe bo por tende comeback, bo por tende salsa, gospel, bachata, bayonato, e radio tin ku sirbi tur gusto, tur gusto mester por sinti nan mes komodo ku e radio. Ma ki ta ku mi ta un radio binticuater shete alabansa so? Anto bo ta limita bo mes na un grupo so? Meskos ku bo tin laga bisa ku ta comeback so, bo ta limita bo mes na un grupo so? Nos ke hasiele of e inspirashon ku nos a haña ta pa un radio universal, un radio pa tur i pa un i tur. P'esei Dios a pone na mi kurason. Pone un radio pa no bisa wèl ku ta esaki si, esaya no, kieskeurig no. Radio Margarita ta un radio pa banda riba, banda bou, bandi meimei, rònt Kòrsou! Pasa! Toma danki, masha masha danki. Radio Margarita a bira grandi, mi ke menshoná nòmber, ta hopi a kontribuí, hopi ta kontribuyendo ku awe Radio Margarita ta loke ke ta. Mi ta gradisí Dios pa tur, tur ku a yuda di un òf otro manera ku awe nos tin Radio Margarita. E ta número un, e ta número dos. E ta number tres, pero e ta loke e ta. Pasa! Un flor riba bo oido. Danki. Claro, claro, pasa! Pa bo ta coge un flor pa bo oido. Y si bo ke contribui online, e number di cuenta ta 33 55 38 Sero unu esei ta kuenta na MCB, na Iglesia Universal. Danki p'e opsekio otorgá. Perea pa danki pa bo palabranan, no bai laga nos, pasobra esaki ta un kombo. Selebrashon di dies aña di Radio Margarita, selebrashon di bo esfuerso dies aña i tambe selebrashon Dia di Mama. Dus, awor aki Iglesia Universal a duna bo opsekio i nos ta kontinuá opsekio pa e otro kolaboradornan tambe. Klaro, klaro. Esaki ta e bosnan ku boso ta tende tur tur pa yuda di Notisia Margarita. Nos ta hasi nos best pa nos por trese informashon konkreto pa boso. Sin propaganda den dje, sin buya, sin nos opinion. Anto komo muestra di apresio, tin un kos chikitu ku mi ke duna na Francy, Francy na su turno lo entregá na boso. Ta un grasia. Apresi'é di tur boso kurason. Erika Stefania. Danki pa e Oscar. Danki. Noah Constancia. Thank you, thank you. Masha, masha Nos tin tambe Shirley Enrica, pero e mester a bai un tiki mas trempan pa motibu di otro compromiso. Pero na dje tambe masha masha danki. Ey, ma wak ku hopi den banda aki. Ah, den banda ei. Pero mi ta kere e ke keda sinta, anto lo mi yama su kasá bin banda di mi. Pa nos ku nos, pasobra shornan, bo tin ku duna honor na e hendenan ku tin e donnan si. Bo por pretendé. Francis di soña. Ami un soña di ta cantante. Dus, esey si no. Dus mi ke yama Berto dilanti, Adelbert Cornelia cu Clyde. Chonan, si bo no canta un ta come bo. Si, Kermel, canta cu nos, mi ta bisa na Holandes, uit volle borst. Abo cu ta sintonisando nos via di radio, nos ta manda e bolo virtual pa bo. Abo ku ta bezig ta wak nos live via Facebook i di un kua plataforma sosial ku ta bezig ta wak nos, nos ta manda e bolo virtual pa bo tambe. Dal un hap den dje. Ham. Asina. Si, ta laga nos a koe ta smak. Pues, si. Clyde ta bin akinan ku su kitara. Mientras tanto boso ta prepará pa nos ban kanta bolo. Nos ta canta bolo pa Radio Margarita manera Feli a bisa cu t'ey pa keda. E t'ey pa keda. Ishanan tur un felis anochi, mi nomber ta Liliana, ami ta antes un colaborador akinan na Radio Margarita, mi a traha un temporada cortico. Pero debí na hopi kos di hasi, mi mester a laga esaki kai un ratu. Dia Dios duna e oportunidat lo mi ta bèk na radio pa informá bosnan ku otro kolaboradónan ku tambe ta ei presente. Esnan ku no konosé mi, mi ta kantadó di tambú, mi ta na kabes di Grupo Ritmiko Sablika, un kulturista del alma. Pero awe nos tin selebrá huntu ku Radio Margaretha, ku nos ta kanta Happy birthday to? Si, nos tin canta happy birthday. Renta nan ta para, nos tin canta happy birthday Shonamba. Haci como un fiesta. Oye, oye, nos tin haci fiesta. Fiesta tin Shona. Ta fiesta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. Cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Salud cuboro nos ke, salud cuboro nos ke, salud cuboro, salud cuboro, salud cuboro nos ke. Pasobra tin nos ta, no mi tende? Pasobra tin, no mi tende? Nos ta keda. Pasobra tin, pasobra tin, pasobra tin nos ta keda. Happy birthday to you. Papá, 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 Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Viva la viva la viva la viva! Paso Radio Margarita Teipa. Pasha! I di mi parti tambe un miyon di danki, tabata un placer ami Renisca Mutué pa ta boso mes di ceremonia awenochi. Sigui disfruta di anochi y mi no por kousa ta siman un especial pa Renis Mutué cu ta mi mama cu tambe ta hunto cu mi riba e anochi dushi aki y te na otro ocasion.